24 Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khopjak Khowai to Sodor thangmani laharo swnamjakha kaisa kwtal bridge. Phiyaba a bridge swnamjak thani o kubuni kwcham bridge ni kichik michik tubui thepajakmano nugwi thangwi naiwi khadujakha Ramchandra Ghat ni Mondol General Secretary Suranjit Debbarma. Naidi tamo sakha bini khuktwi. Joto takhuk tei bukhuk songno tini o Ramchandra Ghat Bidhan Sabha elakani bisingo Ajari kamio je Ajari Pagla Bazar ni hoite yang chachuo paimani Porkha Lungtwi o je road swnamjak tongo, Rajya Sarkar ni bisingtwi swnamjago, oro je kaisa bridge tabuk Ajari jila o, tamhinai, sorni bridge. Abo emon condition hamya chwng tini phai nuk phaikha sor khijak rok. Hwnkhe abo tini swnam kwlangano, kintu koi bosor ba bwswk mas abo lasting khaina kunu guarantee kwrwi. Ekbar swnam pai complete hinwi jokhon te pai kwlangano, aboni pore koyek mas ni pore bridge bai thangphuru dai sabo wngnai. Mo bo Bidhan Sabha kwlaijak? Mo Ramchandra Ghat Bidhan Sabha Kendro, Panchayat ADC village hinkhe mo Twihasing ADC village committee ni under o obo hai tongo. Chwng khwnao mo lama ni je budget je wngmani, kaham rok budget, prai 4 koti budget. Hwnkhe ang koboknai, ang sadharon borok wngwi koboknai je o local ni chini birodhi party o je tongnai, chini borom gwnang MLA Sir Ranjit Debbarma no bo ang koboknai. Ang khwnao bo boro mo lama rok no twi naikolwi tongo, jate kaham wngthung hinwi khwnao. Kai mo naikol tongtwtwi mo bridge loha kichik michik ba bo obono khela khaika khaya abole ang siliya. Ang MLA saheb no koinai jate bo mono complain diwi chini torof hoite ba ani torof hoite ba ang complain dinai ebong mo lama rokno jate mo bridge je kichik michik mo kwcham onyo jaga ni khulogwi twi je thepai tongmani obono jate batil bad khai kwtal rinani wngthung, abo MLA bo pressure jate rithun je khlai tongnai rok thani. Saimiya aro sorkar to kwtal ni bagwi no budget khai tongo, kaham lama ni bagwi contractor rok da aro kiching miching thepai tongma khe chwng saimiya. Hwnkhe chwng sadharon public sama bai MLA rok samani teisa phelai ble. Haini bagwi ang borom gwnang MLA saheb no bare bar koino ebong kobogo ebong koijao. Mono batil khaina mankhe pressure ridi, tei ani torof hoite bo ang pressure rwnai. Ebong nok naimano mo kuno, mo koidin tiki nai, nok naidi, mo joto kwpla mopla rok, joto kichik michik, koi sor khijak. Hwnkhe hai, am hai nok yang phaimano nahadi. Mo nahadi mo jotono pajak. Mo jotono pajak. Mo pajak. Mo hwnkhe tabuk sakao rong ri tongo. Mane pala uri chajak. Pala uri chajak no rong riwi sako milik ri rima hai se. Kintu bisingo pala koidin tiki no ba saka rong rijak hinwi. Se moi ko rong ri tonikha. Se ma bo hai. Hwnkhe ang lukurokno koinai, jate ebong local MLA no bo koinai. Mono apni bo kisa jate mo change khainani pressure nani bagwi. Te chini torof hoite bo chwng khainai. Chwng nainai DM office o alochona khainai. Sabo dai mo chwng nainai abono twi. Nini sinimung? Ani mung Soronjit Debbarma, ang 24 Ramchandra Ghat Bharatiya Janata Party Mondol Committee ni GS. Hambai. Hambai. Naidi takhuk chwng ekdom kisik. Onyo jagani twi oro teisa kwtal sanction wngjak lama bo mono thepra nai tongo.